Sorry, und damit willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier immer noch an der Flugzeugverfolgung dran. Dann gerade ein bisschen zu hoch, weil ich gerade die Aufnahme wieder begonnen habe. Ich hoffe, ich hatte gewonnen. Ja, habe ich. Wir verfolgen immer noch das große Flachflugzeug und ich habe keine Ahnung, wie wir das kidnappen wollen. Oder abschießen oder was auch immer. Ich schätze, wir machen das wie in GTA San Andreas. Fliegen ran, gehen rein irgendwie und schalten es von innen raus aus. Das wäre zumindest GTA-Style. Ich hasse übrigens Turbulenzen bei diesem kleinen Flugzeug. Das kackt mich mega an. Gott. You speak keine Oscar? Ahnung. The Mexicans? This deal on? I'll let them know it's in the works. The works? I'm not risking life and limb for a shimminate soul. Are you sure? It's just Oscar don't like getting messed with. Do the deal. The guns are good as ours. Okay. Ich habe das Gefühl, dass die Deal schief gehen und wir kriegen richtig auf die Fresse von Oscar. Oder wir hauen ihm richtig auf die Fresse. Hier dürfen wir ein bisschen höher fliegen, weil es Gebirge ist. Mit deinem Maul. Ich habe gerade gesagt, wir dürfen hier ein bisschen höher fliegen, weil es Gebirge ist. Klar? Halt dein Maul! Habe ich gesagt. Danke, endlich. Fliege dich in das Heck des Frachtflugzeugs. Wie soll ich das denn schaffen, Alter? Fliegt das über die gesamte verfickte Insel? This is Captain T in a 1989 Crop Duster. Just enjoying the beautiful San Andreas weather. Unidentified aircraft, divert your course or we will be forced to shoot you down. Shoot me down? Now that's not very sociable. Ich denke, wir fliegen einfach rein. My fate's in your hands. Ich denke, die machen jetzt hinten den Frachtraum auf, wollen auf uns schießen. Ja. Fliege in das Flachflugzeug hinein. Die rammt das Flachflugzeug auf das Flugzeug, kann darin landen. Das wird aber knapp, Alter. Boah, Alter! Ach, ich habe ja. Oh Gott, ich hab ganz vergessen, dass Trevor eine Spezialfähigkeit hat. Ups. Wiederholen. Das war dumm von mir. Das war sehr dumm. Wo fangen wir an, bitte? Im Flugzeug? Gib mir mal. Oh, wir haben keine Waffe. Oh Gott. Emma, sagst du was nicht zu mir? Das ist unfreundlich. So, hallo! Kannst du bitte da hochgehen? Danke. Get off my plane! What's up with all this turbulence, huh? Have we got a pilot on board? Come in, air traffic control. There's been a change of personnel and destination on the Meriwether jet. We are now landing in Mackenzie Field. Sind wir nicht ein bisschen zu groß fürs Mackenzie Field? Boah, ist das Changing groß, Alter. Frequency, over. Ronnie, the cargo jet is now part of the TP Enterprise fleet. You with the Max? We're here, T. Awaiting your arrival. Können wir den Frachtraum auch irgendwie schließen, sonst verlieren wir ja alles.
Das Ding ist echt riesig, ey. Wir können also nach First Person fliegen. Scheiße. Ernsthaft? Looks like a problem. Attention, Meriwether Jet. We're under orders to escort you to base. Change course or we will engage. Or you could diddle yourself. Ron, I've got the fucking Air Force on me. Shit! Gain some altitude. They might not tangle with you up there. Fly above them. All right. Comply immediately. I'm landing at Mackenzie Field. We can discuss this there, on the dirt, like men. Keine Ahnung, ob wir noch steigen. Sieht jedenfalls so aus. Gott. Takedown is authorized. Change bearing or we will engage. I don't think you understand the effort I've gone to be here, pal. Die Schnauze, wir landen das Ding. Springe aus dem Flugzeug. Jetzt lauf doch! Öffne ich den Fallschirm? Ja, ne? Fracht ist im Wasser. Hey. Spaß. Okay, wir haben ein Problem. Unsere Fracht liegt da vorne im Wasser wahrscheinlich kaputt. Bestanden. Leichte Turbulenz. Fliegen auf vier Rädern. Ich war im Wasser. Ein paar Mal. Aber okay. Hallo Trevor. Hast du den Ausrüster noch nicht gefunden? Die Zeit läuft. Martin. Michael DeSanta hat dich für einen Job empfohlen. So, ja, okay. Molly und Michael. Und E-Mails. Maud. Da sollen wir ihn holen. Das ist bla bla bla. Ups, das wollte ich noch lesen. Also, lesen wollte ich es nicht, aber. Gut. Wir können da vorne. Oh, wir rufen Ron an. Trevor! Shit, are you okay? I saw the plane go down. I survived, and Lizard Army didn't do so well, so that's something. Ah, thank God! The fuselage went into the Alamo Sea. You might be able to salvage the hardware with dive gear or something. Ah, good idea! But it'll take time. Tell Oscar he ain't getting these guns. Okay, look, I gotta ask. Are you in with the federal government? An agent, Sanchez, was round here saying you and Michael had to meet his supervisors at the garage, the cook site.
Fuck, I gotta do this, okay? But I'm using them, all right? They ain't using me. Let's make that clear. Okay, da liegt unsere ganze Fracht drin. Aber da ist ein Fragezeichen. Fremden Freaks. Das mache ich. Danach ist auch der... Na ne, wir haben jetzt 10 Minuten. Okay, ich dachte danach ist schon der Part zu Ende. Ah, ich liebe Offroad-Fahrzeuge. Ah. Danke. Oh, Nelly. Ah, Brother O'Neill. Fuck you, man. Whoa, whoa, whoa. You're the guy stealing contracts. You burnt the farm, killed my brothers. You had too many brothers. They needed culling. You're fucking dead. Aren't we all? We live and we die. That's our curse. Hey, you want to expedite the situation? Come fucking find me. Vespucci Beach, Los Santos, you inbred hillbilly fuck. I'll be there, man. I don't know when, but I'll be there. Gott, halt deine Schnauze. Guck mal, da versuchen jemanden T1 zu klauen, wa? Smell any funny spices? Я ничего не вижу, босс. Эй, предъяви документы. What? Паспорт давай, ебарь, мам. I don't fucking understand you. А, да ты по-английски не шаришь? Что за хуйня с тобой? Я говорю, паспорт покажи. Все вы нелегалы как один. Ты под гражданским арестом, ты понял? Америка — страна возможностей, а я воспользуюсь возможностью послать тебя обратно через границу, откуда ты приперся. What? Very good, Joseph. Real fine. We'll make a civilian protector of our nation's borders from undesirable elements of you yet. Sorry, citizen, just a training exercise. Ah, okay. Well, I'm so glad that you patriots are out here defending this fine American desert sand. Well, thank you. When you could be in town fucking some girls and further destroying the gene pool. Hey, there's a real problem here. Да, люди, мотивированные необходимостью прокормить свои семьи, едут сюда работать по черному за копейки и прут в эту страну. It's a disaster. And that's why we form the Civil Border Patrol. Wait. My Patriot meter's going off. Huh? Come on, both of you. We've got some illegals over them hills. Come on, you drive. You drive, let's go. Drive, get in the back. Park Ranger. Geh zu den Verdächtigen. Kleine Frage an Freddy. What's your name, citizen? I'm Joe. Du hast gesagt, dass das HD und das 3D-Universum nicht in Verbindung stehen. Aber... es gibt Zusammenhänge zwischen GTA 5 und GTA San Andreas, weil es die gleiche Map ist. Es gibt Zusammenhänge zwischen GTA 3 und GTA San Andreas, weil man in beiden Teilen hier die olle Zippe da hat, Catalina. Und es gibt Zusammenhänge zwischen GTA 4 und GTA 5, weil man Peggy zum Beispiel bekommen kann. Also hängen doch alle Universen irgendwie zusammen. There's Joseph. Trevor. Okay, Trevor. Well, it's saying we need to head for the Yellow Jack Inn. Oh, good. They love me in there. I'm definitely getting a strong reading. The Patriot meter predicts undesirables with up to 79% accuracy. Surely this is a sick joke. I mean, I love hanging with freaks, but you two losers cannot be for real. Unfortunately, this is as real as it gets. These people are criminals who threaten our way of life and drive down our property prices. Они думают, что могут приехать сюда в поисках лучшей жизни для себя и своей семьи. Das muss ich da lesen. Это противоречит Конституции. Come one, come all, I say. This country's got bigger problems to deal with. Well, that's because you've been brainwashed by the secular media. Don't you worry, though, we'll convert you. My brother showed some, let's just call it sexual weakness in his younger days. But now he's a happily married man with 3 children, and he rarely acts out. Hey, if you do well in your civil border patrol trial, we will, of course, pay you for your time. Last time I looked, this was still a service-driven market economy. This I have to see. Sehr gut. Here we are. No sign of illegals out here. Well, they must be inside. Go see if you can flush them out, Trevor. Is there it?
any place in the world I'd rather be than drunk as a skunk at the Alamo Sea. I said to the wife, bitch, I'm going out for a snack. That was 10 years ago and I ain't been back. Oh, show me the way to sandy shores. I spent all my money on meth and on whores. Schön, wie er singt, finde ich gut. Na, Mord? Nee. Hey, you're banned. Is anyone not banned? Don't you cause no trouble now. Oh, this is pointless. Everyone in here has done something illegal. Steig in das Grenzschutzfahrzeug. Also die hier würde ich schon als illegale bezeichnen. Aber okay. Get out here now! They're in that car, let's go! Come on, Trevor! Stopp das Auto der Bande. Go, go! Let's bring him in, boys! Here, take the stun gun! Really? Nobody needs to die here, we're civilized people. Weg. Sorry. Mariachi singers, the worst of the bunch. You know, you can't take a subway in peace in Liberty City these days. Hold on your pointed hat. We're taking the scenic route. Hold on your pointed hat. We're taking the scenic route. Dreckskarre. Ich hab ein SUV, der ist weder auf der Straße noch im Gelände. Halt deine Fresse, mit dieser Karre kann man ja nicht fahren! Does the church? I don't know. They come here taking our job. All those mariachi singer jobs have been stolen. They clown them with a job. No. Some of them are doing two or three thankless low paid jobs. Diese Karre, ne? To support their families. It's an outrage. Diese scheiß Karre, Alter. Die ist so schlecht zu fahren, das ist nicht mehr normal. Also ohne Scheiß. Selbst Sportautos haben sich besser gefahren. Hey, hey, you, stop the vehicle. This is a city. This is a city that's at rest. Well, of course they wouldn't understand me. Now would they, Joseph? Они отказываются ассимилироваться. Why are we stopping? We do not have this auto time to stop. Weg ist. How can you not keep up with two drunk mariachi singers? Halt du sie doch mit diesem Dreckshaufen. What the heck? Look, now's our chance. Don't subdue those illegals, Trevor. I want to see how you handle that stun gun. What the fuck, Alter? Ich würde erstmal überfahren. Constitutional right, but can you point it somewhere else? You can't be in the civil border patrol. Alter, wie wenig weit kann denn dieser Scheiß nur schießen? Christ alive! Thankfully! Sorry about that, pal. Don't apologize to them. They're the ones breaking the law here. Hijo de la chingada! No, попробуй. Oh, very nice, Trevor. Respectful, but firm. We can handle it from here. Get in the vehicle. You've had your fun. It's time to go home. I don't want to rain on your parade, but we'll never get him into the vehicle if you don't let him stand up. Well, I admire the enthusiasm, but I think he's got... Hey, ich hab einen umgebracht. Dumme Bastarde. Machen wir das halt nochmal. Gott, das war... Dein Ernst. Fuck. Okay, das habe ich mir selbst zu verschulden. Ich fand's lustig, wie sie durch die Gegend geflogen sind. Really? Nobody needs to die here. We're civilized people. Sounds like they're having a lot more fun in their car. Look at them, drunk out of their minds on Uncle Sam's dime. Для населения страны оскорбление коренного населения. Это не по-американски. Selbst die Karre von denen fährt geiler. They're a law unto themselves.
Can you believe they're singing? It's like they don't even care. You can keep your socialist ballad to revolution and discontent to yourself. Also die haben ja eigentlich nichts getan. Eigentlich fahren die gerade ein bisschen durchs Gelände. Keep those stun guns at the ready, my friend. They're probably gang members. I heard that some of these undesirables are trafficking illegal guns into our very, very peaceful country. Now who'd do a thing like that? Wir? Hey, you, stop the vehicle! This is a citizen's arrest! Well, of course they wouldn't understand me. Now would they, Joseph? Они отказываются ассимилироваться. Er redet mit einem scheiß Russen über illegale Einwanderer oder was. Der Russe soll sich genauso verpissen. Look, now's our chance. Go subdue those illegals, Trevor. I want to see how you handle that stun gun. Einsteigen, Spaß. Don't apologize to them. They're the ones breaking the law here. Einsteigen. Einsteigen. Ich hasse mein Leben. Okay, ich hab's geschafft. Ich mach das im nächsten Part nochmal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal. Haut rein und tschüss.